Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Kinsa kaj agosto killamanta. Isaías p'anqapi hatun yupaynintaj kashan 26, huch'uy yupaynintaj 3. Tata Dios, pichus qampi sonqonta churajta sonqon tiyaykunanta ruwanki, imaraykuchus pay qampipuni atinikun. Tata Diosqa pikunachus sonqonta churanku Diospaj munayninpi, paypis sonqonta churan noqanchispi. Chaypitaj payqa nishan paykunapi atinikuni, noqanchispis atinikuna tiyan payllapitaj. Paylla noqanchista yanapawasun, apawasun jaqay janaj pachaman, wiñay wiñayman. Notapi nishan, apostolqa qhawarqa ñawpajman, ancha ñawpajman, mana inseguridadwanchu, nitaj manchikuspachu qhawasqa, astawanpis kusikuywan, esperanzawan yachay munaspa, chayay munaspa chayman, chayaytawan chay lugar maypichus martirios ashkha wañurqanku, payqa mana qhawarqachu chay verdugo espadawan kasharqa chayta, nitaj jallp'ata maypichus jap'in yawarninta, payqa qhawarqa janaj pachapi chay tronota maypichus noqanchis chayasunchis chayllamantaj. Noqanchisqa mana iskaychakunanchikchu tiyan, seguridadwan qhatikuna tiyan. Ñawpaqta qhawaspa apostolesqa mana qhepamanchu qhawarqanku, astawanpis ñawpaqta nerqanku paykunaqa janaj pachaman, chaypi kashan uj trono, chaypi kashan paz, allin tiyakuy, chayman chayananchis tiyan. Chayraykutaj noqanchisqa jinallatataj ruwananchis tiyan. Kay pachapi kusikuywan rinanchis tiyan. Atinikuspa Jesucristopi orakusunchis. Munasqa tatay, qan tukuy imamanta jark'akuwanki tatay, yanapanki tukuy wawasniykita, esperanzata qonki tukuy wawasniykiman, maypichus qan niwarqayku jaqay janaj pachapi allin tiyakuy kashan, chaypi tronoykiqa, chayman apawayku tatay, ama saqerawaykuchu kaypi, nitaj qhepakuyta munaykuchu. Espíritu Santoykita kachamuy llank'ananpaj sonqoykupi, yanapananpaj tukuy wawasniykita tatay. Qanlla atiyniyoj kanki tatay. Wawayki yawarta jich'arqa chay cruzpi, chaypitaj salvacionta qowayku. Qanllapi atinikuyku. Bendicionta mañakuyki tatay, tukuy wawasniykipaj. Kaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.